Ele fia tangata stangata. Yoi. Ale fa mo ngai nga sa ngo nga fi. Ya fa mo nga, e fia tu fia. O soat pule. O soat pule. O le tala no atu I. O me ye kala ngoi kai fam singonga mo kala ngoi. Ka ko fongo. Me ye kula fongo I me yo ko. Kula fongo le I. Yo ye pule ali fai pule kula fongo. Yo ye. Ese mea. A fai kaulu va fa fikko kula fongo. Fa mai ako manga sfile mo nga maro. Manino le tulanga fa mo le la fionga. Ya. Lo tula mai minsta yo tula fono tula melo fionga minsta ta foi tauli. Ai sila nel tula fono. Nai manino ana ia atoa ton tula fono le covenants. Wali fai pule no suita mai ta. Nai manino pa walta penanga. O le si atoa mai tula fono. Tu atoa tonu ele i torkea. O na lava fa man malu le tula fono. Ya li mata mai tai. O le tu malo. Ele fa pela o ese swinga e la fingalo. Pa olea fai malu o faiva. Fai malia mai o faiva ole. Fai malia atu mal fa alu. Ya, ole la ku toi fa mam la matu. Tula mai la fonga te tai malama. La fono le fa mam la martemi nei, wana le pulenga la vole forti. Le si tu la fono le muli mai, o tu la fono le Village Fono Act. Tauni ai, le la mai. Mai tonu ana mele te atunga luai. Te ngana na tu fa tasi en tanga ruenga le utaua. O le tanga ruenga o ainga. Pui ela me tonu le to te atunga lumai. Nana no vai atu. E to mali. A fenga fa vai wa vatu le malo firi te telefono na. Le matou te tal sanga tuai. O ifo so le pule mali. A tato wol tu langa to fatu tu mamau. I le fatu la fono Samoa. That's common sense. Awa mana file mulo tu malo, alwe fa file mulo tu malo. Le fa no tu alalo le fionga tu fia. Eleva o ia la nga wenga fa fata si man le lewa. Aya, ele to fa tu la fono atawa o ia tu. He longa tu le pule mo wali fa pule sto fa ile. Tu la fono le muri male Village Fono Act. Tiri ai mele to tsau no mai. Pui ai le pule mo wali fa pule.